Komunidade barak iha área Manleuana mak hili dalan hela iha foho leten área protejidu ninian. Lia-na'in suku Manleuana Aleixo Pereira ba STL iha nia knaar fatin sede suku Manleuana, segunda ne'e katak área protesaun komunitária tenke proteje, tanba ne'e hetan ameasa husi mudansa klimátika. Husi pertense ha'u-nia rezidénsia estaka ba iha área aldeia Laulora, kuaze ke ema hela to'o iha mota ninia kuak. Hela to'o iha mota ninia ibun. Entaun, ita bele hatete dehan ne'e mudansa ema mak hanesan ne'e. Mudansa ema mak hanesan ne'e, e mudansa mós ema tenke moris, ne'e tenke iha uma fatin ida. Entaun prontu. Rai-na'in sira ne'ebé mak iha rai iha, entaun ita-nia maluk timoroan sira buka atu hola karik husi munisípiu São Vicente rua, entaun prontu sira mós halo akta kompra-venda ba iha maluk sira mai sosa. Akhirnya ita haree foho sira-ne'e kuaze ke ita-nia komunidade sira hela hotu. Autoridade lokál sira hala'o ona sosializasaun ba komunidade sira kona-ba área protejidu ne'ebé mak labele hela, maibé sira ho razaun la iha fatin kontinua hela iha área protejidu. Santina de Jesus, STL News.